tadassah. Nang wajib itu salawat, jangan diganti dengan salam. As-tsani asyar, yang ke-12 minal arkan, as-salamu, membaca salam. Ba'dama marra, sesudah bacaan-bacaan yang lewat, yaitu salawat. Lil khabar sahih, karena hadis yang sahih bunyinya tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Rasulullah bersabda, bermula mengharamkan yang halal sebelum sembahyang apabila membaca takbir, dan mahalalakan nang kada boleh tadi menjadi boleh sesudah salam. Jadi kalau Allahu Akbar kada boleh lagi nang diharamkan, seperti artinya pander, seperti makan minum itu kada boleh. Tapi kalau sudah salam, assalamualaikum, boleh aja makan minum. Itu ngarannya tahrim dan tahlil. Wa aqalluhu, dan sekurang-kurangnya salam, assalamualaikum. Lil ittiba', karena mengikut Rasulullah SAW. Nah, ini kembali kepada kaidah kita semalam, mabnal ibadat alal ittiba'. Nah, itu pondasinya seluruh ibadat adalah mutaba'ah bagi Nabi SAW. Jadi mengikut Rasulullah SAW itu adalah mengerjakan amal. Di dalam kitab karangan Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi disebutkan bahwasanya orang bahari pernah memeriksa hatinya. Ternyata ujar Sidin, kalau menuntut ilmu hatiku itu nyaman aja, menurut, mau aja menurut. Menuntut ilmu itu cepat menurut si hati ini. Nang sangat berat bagi si hati adalah mengamalkan ilmu itu. Jadi orangnya ada yang menuntut ilmu. Yang kedua, beramal, mengamalkan ilmu tadi. Menuntut ilmu mudah aja lawan hati, tapi mengamalkannya nang sangat berat lawan si hati. Alasannya nang jadi barat mengamalkan tadi karena di dalam mengamalkan ilmu itu disitulah mutaba'ah kepada Rasulullah SAW yang diperintahkan oleh Allah, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jadi fattabi'uni itu adalah bil amal lil ilmi. Nah, itu mengamalkan ilmu. Kemudian sesudah aku dapat putusannya yang paling berat lawan aku memakai ilmu, maka aku paksa hatiku memakai akan ilmu itu. Sekalinya memakai ilmu itu ada rahasia yang luar biasa. Apa rahasianya? Sesudah aku mengamalkan ilmu, misalnya aku memakai pakaian, ilmu menyuruh memasukkan tangan kanan dulu, melepas pakaian nang kiri dulu dikeluarkan. Itu misalnya aja. Nah, sesudah aku tahu ilmu menyuruh kanan dulu, kiri didudiakan waktu memakai baju. Kalau waktu memacul baju, kiri dulu, kanan berdudi. Itu ilmu.
mudah benar menuntut ilmu itu. Tatkala sudah aku hendak memakai baju, hendak merasuk tangan kanan berdahulu, barat benar. Hingga katuju nang kiri berdahulu masuk. Aku paksa akan nang kanan berdahulu. Sekalinya, ada rahasia. Apa rahasianya? Tatkala aku memasukkan tangan kanan di baju, aku melihat bahwasanya Rasulullah SAW memasukkan tangannya ke dalam baju. Tatkala aku memasukkan tangan kiri ke dalam tangan baju nang kiri, aku melihat Rasulullah memasukkan tangan kirinya ke tangan baju tadi. Tatkala aku mengucap Allahu Akbar, aku memandang ini adalah takbirnya Rasulullah. Tatkala aku membaca doa iftitah, aku memandang inilah doa iftitahnya Rasulullah. Sehingga sampai salam dan sampai wiritan-wiritan dan doa-doanya, duduknya, duduk berwirid apa? Sampai kepada makan minum dan berbaring, berjalan, aku pandang tidak ada lain selain daripada inilah Rasulullah SAW berjalan, inilah Rasulullah makan, inilah Rasulullah bahereng, inilah Rasulullah duduk. Karena ilmu menunjukkan Rasulullah berjalan kayak ini, Rasulullah duduk kayak ini, Rasulullah sembahyang kayak ini, Rasulullah makan kayak ini. Aku turutin kayak itu, akhirnya aku ingat kepada Nabi aja, lupa akan diriku. Nah ini ngarannya fana pada Rasulullah. Jadi keringkasannya jar Habib Ali, di dalam mengamalkan ilmu itu, disitulah kita melihat Rasulullah SAW yaqadatan waktu bangun. Jelaskah? Jelaskah? Apabila sudah melihat Rasulullah waktu bangun, selamatkan. Nah disinilah duduknya perkataan orang-orang dahulu, lau ghaba anni Rasulullah tarfata'in ma'adattu nafsi minal muslimin. Jika Rasulullah SAW itu bisa tertutup pada pandanganku sekejap mata aja, aku tidak membilang lagi diriku ini termasuk muslim. Daripada orang dahulu itu kada bisa terdinding Rasulullah SAW. Karena inya apa-apa itu persis Rasulullah. Mutaba'ah mengikut. Mengikutnya itu adalah mengamalkan. Nang diamalkan ilmu. Ilmu itu dituntut. Nah, jadi apabila orang menuntut ilmu lawan mengamalkan, inya akan terbuka hijab senantiasa melihat Rasulullah SAW. Tapi lamun menuntut harta, kada menuntut ilmu, lepas sudah. Atau menuntut ilmu, kada diamalkan, lepas juga. Barang siapa banyak ilmunya, banyak amalnya, maka inya banyak juga melihat Rasulullah. Artinya rancak. Lamun sedikit ilmunya, sedikit amalnya, inya kadar rancak melihat Nabi. Ya sekadar amalnya itu kan. Fala yujzi'u salamun alaikum, maka kada sah dengan kata-kata salamun alaikum dengan nakirah. Wa inna ma ajza'a fi tasyahhud kama marra. Hanya jasanya sahlah ia
pada tahiyat nang salamun alaikum nemun tahiyat boleh, tapi lamun membaca salam mesti assalamu, kada boleh alif lam itu ditinggal. Kama marra, sebagaimana sudah lewat masalah tasyahud. Liwurudihi, sama karena datangnya salamun alaikum, sama di tahiyat tadi. La huna, tidak ada datang kabar hadis guna di dalam sembahyang. Wa yujzi'u alaikumussalam, dan sahaja alaikumussalam, lakin tetapi yukrahu, dimakruhkan ia. Wa yushtaratu al-muwalatu baina qawli assalamu alaikum, dan disyaratkan mualat antara katanya assalamu dan wa alaikum. Jadi antara assalamu dengan alaikum mualat, jangan bahalat-halat. Wal ihtirazu an ziyadatin au naqsin fihi tughayyirul ma'na, dan disyaratkan menjaga jangan sampai menambah huruf atau mengurangi huruf pada salam tadi. Marobah ia tambahan atau kurangan tadi akan maknanya salam. Dan lagi syaratnya membaca salam ini wa an yusmi'a nafsahu, bahwa mendengar ia akan dirinya. Ringkasnya, semua bacaan muntung nang hukumnya rukun, wajib telinga kita mendengar. Nang mana sunat-sunat daripada bacaan supaya dapat pahala mesti mendengar juga. Apabila nang wajib bacaan kada mendengar, kada sah bacaannya. Apabila nang sunat kada mendengar, pahalanya lepas. As-salisa asyara at-tartibu, yang ke-13 pahabisan yaitu tertib. Kama dzukira fi adadiha, bagaimana sudah disebut pada susunan rukun nang 13 itu. Al-mustamili, yang mengandung ia si adat tadi, ala karnin niyati bitakbir, atas menyertakan niat dengan takbir. Jadi di dalam takbir ada niat, berarti dua di situ. Wa ja'lihima ma'al qiraati fil qiyam, dan menjadikan akan niat dan takbir baimbe lawan bacaan fil qiyam pada berdiri. Wa ja'li tasyahudi, jadi membaca takbir itu kan berdiri bagi orang puasa. Nah, niatnya itu berdiri juga minta. Wa ja'li tasyahudi, dan menjadikan akan tahiyat wa salati 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa salami fil qu'udi, dan menjadikan tahiyat dan salawat dan salam yaitu pada duduk. Jadi membaca tahiyat berduduk, membaca salawat duduk, minta assalamualaikumnya duduk, minta. Kalau berdiri tadi niat bayi takbir dan membaca akan Fatihah. Fatartibu indaman azlaqahu muradun fima ada dzalik. Bermula tertib pada orang yang memutlakkan akan tertib, yaitu dikehendaki ia si tertib tadi fima ada dzalik, pada masalah yang lain daripada kornit niat takbir, qiraat, tasyahud, shalah itu. Wa taqdimul intisabi ala takbiratul ihram syartun laha la ruknun. Bermula mendahulukan akan berdiri hanya takbiratul ihram itu syarat bagi takbir, bukan rukunnya. Wa niyatul khuruji ghairu wajibatin. Adapun niat keluar dari sembahyang sesudah assalamualaikum lalu berniat keluar dari sembahyang itu bukan wajib. Wal muwalatu wa hiya adamu tatwil ruknil qasiri wa adamu tulil fasli ba'da salamihi nasiyan syartun aywan. Bermula mualat yaitu jangan memanjangkan rukun nang handap seperti i'tidal, dan jangan panjang pasal sesudah salam. Kalau orang kada ingat
itu adalah syarat. Jadi kada rukun juga itu artinya. Syaratnya rukun nang handap itu jangan dipanjangkan, itu syaratnya. Dan syaratnya kalau kita itu salam kada ingat, ada assalamualaikum juga kada ingat membaca tahiyat, lalu kita buliki pulang duduk membaca tahiyat, itu bisa aja, asal antaranya itu jangan lawas. Fa in ta'ammada tarkahu ay tartibi bi an qaddama ruknan fi'liyan ala mahallihi. Nah, jika menhaja seseorang meninggal tertib bahwasanya mendahulukan ia rukun fi'li daripada tempatnya, ka'an sajada qabla ruku'i amidan aliman batalat salatuhu. Misalnya seperti sujud sebelum rukuk basing haja, tahu pulang batal sembahyangnya. Li tala'ubihi, karena main-main. Bi khilafi taqdimil qawli, bersalahan mendahulukan rukun qawli. Ghairis salam nang lain daripada assalamualaikum, li'annahu la yukhillu bihayatiha, karena bahwasanya takdimul qawli itu kadang merusak dengan hayat sembahyang. Fayalzamuhu, maka wajib akan seseorang i'adatu si qawli tadi fi mahallihi, di tempat si qawli tadi. Wa in saha anit tertibi fataraka ba'dal arkani fama fa'alahu ba'dal matruki laghun. Jika lupa seseorang akan tertib lalu meninggalkan ia sebahagian rukun, maka pekerjaan yang sudah digawinya sesudah nang ditinggalkan itu sia-sia. Liwuqu'ihi fi ghairi mahalli, karena jatuh pekerjaan itu bukan pada tempatnya. Fa in tadzakkara al-matruka qabla an ya'ti bimithli akabihi, jika ingat ia akan yang ditinggal itu sebelum mengerja ia dengan nang seumpamanya, mescaya ngerjala ia dengan nang ketinggal tadi. Muhafadzatan ala tertib, karena menjaga atas tertib. Wa illa bi allam yatadzakkar hatta ata bimithli, lamun kada ingat ia akan ketinggalan kecuali sampai kepada perbuatan yang sama dengan ketinggalan tadi, min rakaatin ukhra, di rakaat yang lain, tamat bihi rakaatuhu, sempurnalah dengan dia rakaat itu, tambahi kena kekurangannya, liwuqu'ihi fi mahallihi, karena memang artinya jatuhnya si mislihi tadi fi mahallihi, mahallisil matruk. Wala qama bainahuma, dan sia-sialah pekerjaan yang antara matruk lawan si apa tadi, misil tadi. Wa tadarakal baqiyah, dan inya menambahi pulang rakaat yang lain, sebab nang tadi kada rakaatnya kada dihitung nang salatihi. Lalu wasajada akhirah lisahwi, sujudlah ia di akhirnya karena anu lupanya. Wa mahallu dalika, bermula tempat yang demikian itu yaitu nang tamat bihi rakaatuhu tadi, itu dalikanya fima syamilat shalah, pada pekerjaan yang mengandung akan dia oleh niat sembahyang. Lalu fayujzi'ul julusu, maka cukuplah akan seseorang duduk, wa inna wa bihi istirahah, sekalipun berniat ia dengan duduk itu istirahat. Satu, wat tasyahhudu. Nah, ini atop kepada julusu. Fayujzi'uhu at-tasyahhudu. Wat tasyahhudu ini atop kepada yujzi'uhul julusu, ada al-julusu situ. Wat tasyahhudu atop kepada al-julusu. Jadi fayujzi'uhu al-julusu wat tasyahhudu. Anil akhiri, tasyahhud akhir. Wa in dhannahu al-awwala, sekalipun menyangka ia seseorang yang sembahyang hu akan dia akan tasyahud tadi al-awwala, akan tasyahud awal, diulahnya tasyahud akhir, jadi aja sudah. Bi khilafi sujud tilawah, bersalahan sujud tilawah, nah itu kada kawa anu dijadikan asik. Nah itu sujud tilawah itu kada kawa, sujud tilawah dijadikan sujud sembahyang, kada kawa. Kalau sujud istirahat itu bisa dijadikan sujud sembahyang. Artinya kita nih hendak sujud napa kita nih sujud istirahat, lalu kita baca tahiyat akhir, langsung tahiyat akhir, itu bisa aja.
Tapi kalau sujud tilawah, nah, itu kada bisa dihukumakan sama lawan sujud sembahyang. Sebab itu sujud tilawah kada termasuk di niat sembahyang. Minta. Adapun duduk istirahat termasuk di dalam niat sembahyang. Nah, itu arti nang samila-samila nang di atas tadi. Wa syukri sajadatus syukur wa sajadatai sahwi, itu kalau termasuk juga. Fa innaha, segala sujud ini la taqumu maqamas sujud, kada bisa menggantikan sujud sembahyang. Lianna niyatus shalah la tashmaluha, karena niat waktu takbir kada mengandung, kada mencakup akan nang sujud-sujud ini. Li urudhiha fiha, karena mendatang aja sujud tilawah dan syukur dan sujud sahwi ini. Artinya li'anna nitassalah tashmuluha salasah li urudhiha urudis salasah fiha fi shalah bi khilafi jalsatil istirahah, bersalahan duduk istirahat, li'anna duduk istirahat asliyatun fiha, memang asal fiha fi shalah. Artinya termasuk di dalam niat nang di dalam takbir tadi kalau julus istirahatnya. Walau tayaqqana aw syakka fi akhir salati annahu taraka sajdatan min rakatil akhirah sajadaha wa 'ada tasyahudahu. Jikalau yakin atau ragu-ragu ia di akhir sembahyang bahwa ia meninggal satu sujud daripada rakaat yang akhir, niscaya gawilah sujud itu dan kembalilah tahiyat liwuqu'ihi fi ghairi mahalli, karena tahiyat itu jatuh bukan pada tempatnya. Wa sajada lis-sahwi, dan sujud sahwi. Au tayaqqana au syakka fi tarki sajdatin min ghairiha ar-rak'atil akhirah au syakka fiha hal hiya min akhirah au min ghairiha hatta bi rak'atin. Apabila yakin ia atau ragu pada ketinggalan satu kali sujud lain daripada rakaat yang akhir, rakaat yang kedua misalnya daripada sembahyang maghrib, isya, zuhur dan asar. Aw syakka fiha, atau ragu-ragu ia apakah rakaat akhir atau kada, niscaya mendatangkan ia dengan rakaat. Li anna naqsata fi mas'alatil yaqin kamulat bisa jadatin minallati ba'daha. Karena bahwasanya rakaat nang kurang yaitu nang kan sujud tadi, itu pada masalah yakin kurang, itu kekurangan tadi bisa sempurna dengan sujud dari rakaat nang sesudahnya. Alimbah lima rakaat nang kada bersujud tadi walaga ma bainahuma sia-sialah pekerjaan nang dahulunya. Wa akhadha bil aswa, dan ia mengambil dengan nang tajahat, maksudnya uyuh di sini. Nah, fi mas'alati syak wa huwa, yaitu si aswa tadi ja'lul matruki min ghairil akhirati, menjadikan yang ditinggal tadi selain daripada rakaat yang akhir, hatta talzamahu, sampai wajib akan dia oleh rakaatun, rakaat yang lain. Lianna ja'lul matruk itu al ahwatu, itu yang lebih baik. Wa in qama ila rakaati tsaniyah mathalan waqad taraka sajdatan min al-ula aw syakka fiha, jika berdiri ia kepada rakaat yang kedua umpamanya, padahal tertinggal sekali sujud dari rakaat yang pertama, atau ragu-ragu. Fa in kana qad jalasa qabla qiyamihi walau al-istirahah hawa lis-sujud, jika adalah ia sudah duduk sebelum berdiri walau duduk istirahat, niscaya baturun ia lisujud, untuk sujud. Iktifaan bijulusihi, karena cukup aja duduk istirahat dijadikan duduk nang asli. Jadi sujudnya aja lagi. 5 marra atina li syumuli niyatis salah julusal istirahah. 5 marrata li syumuli niyatis salah julusal istirahah. Karena niat sembahyang tadi mengandung akan duduk istirahat tadi. Wa illa bi allam yakun jalasa qabla qiyamihi, jika tiada duduk ia sebelum berdirinya, jalasa mutmainan, duduklah dulu ia tumaknina, thumma yasjudu, lalu sujud, riayatan litartib, karena menjaga tertib gawian.
Wa in tazakkara tarka ruknin ba'da salam, jika ia ingat tertinggal satu rukun tapi sudah membaca salam, fa in kana an-niyata, lamun nang tertinggal itu tadi niat sembahyang, au takbiratul ihram atau takbiratul ihram nang tertinggal, batalat salatuhu ba'da sembahyang. Wa kadza law syakka fiha, ragu-ragu pun sama, apakah aku berniat atau kada, apakah baca takbir atau kada, maka salam sudah na ba'da sembahyang. Wa in kana ghairahuma, lamun nang kada ingat tadi, nang tertinggal tadi lain daripada niat dan takbir. Assalamualaikum warahmatullahi, aku kada terbaca Fatihah tadi. Macam apa ini? Bana ala salatihi, meneruskan ia atas sembahyangnya. Artinya sambungi, berdiri ya, baca Fatihah, hanya pulang rukuk, ihdal, sujud pulang, minta. Tapi in qorubal faslu, jikalau artinya hampir aja antaranya, jangan lawas pasalnya. Walam yati bimunafin lissalah, dan tidak mengarja ia dengan membatalkan sembahyang. Mana misalnya ka'an yamassa najasatan ghaira ma'fuin ahla, seperti menyentuh ia akan najis yang tidak dimaafkan daripadanya. Walakin la yadurru istidbarul qiblah in qasura zamanhu urfan, tapi tidak merusak akan sembahyangnya yang disambung ini oleh bapaling daripada kiblat, asal handap masanya bapaling tadi, urfan menurut kebanyakan. Wala, dan kadang memberi mudarat juga akan menyambung sembahyang al-kalamu bapander, tapi in qalla urfan, jikalau sedikit pandernya aidan. Itu Rasulullah SAW pernah sembahyang yang empat. Ada kaul memadahkan bohor, ada kaul memadahkan asar. Kemudian daripada itu Rasulullah SAW sembahyang ini kan berjamaah, lalu sidin sembahyang 2 rakaat aja, maka mestinya 4, kenapa jadi 2 aja? Mbah 2 assalamualaikum, assalamualaikum, salam Nabi. Limbah itu lalu Nabi berjalan, Mbah berjalan setumat itu, nah lalu duduk. Limbah duduk tuh kelihatannya pina marah. Sahabat nang umpat sembahyang tadi barataan kadawani memaraki Rasulullah. Kemudian ada sahabat yang artinya Dzul Yadain. Nah ini tangannya panjang keduanya tuh. Nih nang mendatangi Rasulullah. Mbah mendatangi Rasulullah ke bujur tempat Rasulullah duduk nang tadi Rasulullah berjalan tempat Mbah berjalan lalu duduk. Nah Dzul Yadain ini bakasnya sembahyang jadi makmum juga, mengikut Nabi juga, mendatangi Rasulullah han berjalan juga pulang. Limbah datang lalu bapander muntong. Nah, aku surat as-salah amnasita ya Rasulullah, apakah sembahyang kosor tadi atau pian kada ingat? Han bapender tapi sedikit aja. Rasulullah apa menjawab, lam ansa wa lam tuksor, aku kada lupa dan sembahyang kada dikosor. Han bapender jo Nabi. Limbah itu lalu Nabi bapender, asadaqa maqalal Dzul Yadain, ujar Nabi, hai sahabatku, bujurkah nang dipender Dzul Yadain itu aku sembahyang 2 rakaat aja berjamaah tadi, ikam 2 rakaat juga. Ujar sahabat nang berataan, na bapender jo berataan, inggih. Lalu Nabi Muhammad berjalan babulik ke tempat peimaman, lalu menambah 2 rakaat. Sahabat berataan menambah juga mengikut Nabi. Nah inilah masalahnya yang jadi ada tertulis dalam kitab fikih. Artinya apabila ketinggalan minta asal lain daripada niat dan takbir ihram, itu sesudah salam ketinggalannya maka disambungi, asal masanya jangan lawas, walaupun terpaling pada kiblat tapi jangan lawas, walaupun disalah-salahi dengan pander tapi jangan banyak.
li'annahuma qad yahtamilani fi shalah, karena bahwasanya istidbar lawan kalam itu bisa terjadi waktu sembahyang. Bi khilafi ma idza qala zamanul awal au kathrasani, bersalahan masalah apabila panjang masa masalah yang pertama yaitu istidbarul qiblah. Lamun bapaling dari kiblat tadi lawas banar, artinya kejauhan banar berjalannya itu napa nganu batal lalu au kathrasani atau bapandar tapi kebanyakan merotetnya pada tengah jam batalan. Wa in talal faslu, nah sekalipun lawas pasalnya tadi asal bapaling dari kiblatnya kada lawas, tendernya kada banyak walau pasalnya lawas. Urpan istana pasalat asal wa in kasul atau al faslu, lamun panjang pasalnya halatnya urpan istana pasalat, lamun kajak kalawasan mana berjalan jauh bepaling dalam kiblatnya teh anu kalawasan atau pendel kebanyakan batal sembahyang, basa aja sudah. Wa illam yuhdis fi'lan akhar, sekalipun inya kada memperbuat apa-apa. Wala yuqalu, janganlah dikata ghayatuhu annahu sukutun tawil, artinya masalah itu berdiam lawas. Ghayatu si pasal tadi annahu anna pasal sukutun tawil, jangan dipadahkan mintu. Wa ta'ammuduhu ta'ammudu sukut tadi la yadurru, jangan dipadahkan mintu. Kalau pang mintu aja arti pasal nang lawas tadi berdiam lawas kada. Khilafan liman wahama fihi, bersalahan bagi orang nang menyangka jahat padanya. Lianna mahallahu haitsu lam yasdur minhu syai'un ghairu sukun, karena tempatnya si ta'ammud itu menyenghaja berdiam tadi sekira-kira tiada anu timbul daripada si musalli syai'un sesuatu ghairu sukun selain daripada berdiam. Nah, jadi li'anna mahallahu ma'allat ta'ammud dari sengaja itu haitsu lam yasdur minhu minal musalli syai'un ghairu sukun. Wa huna masalah ini di hadir masalah sadara minhu assalam, nang timbul dari si musalli assalamualaikum, wa huwa si anu ta'ammud salam itu mubtilun fi hadhihi surah, membatalkan pada surah ini tarkur rukni nih, hadis surah yaitu tarkur rukni. Lau alimal matruka, jikalau tahu ia akan nang ditinggal tadi. Falamma jahilahu, manakala inya kada tahu nang ditinggal tadi, jawazna lahul bina, kita harus akan baginya menyambung sembahyangnya. Kan orang tadi kan kada ingat, minta kalau akan ketinggalan, pas sudah salam hanya ingat, nah itu walaupun ingatnya tadi dipadahkan orang, nah sambung ya. Malam yahsul minhu ma yamna'uhu, tapi diingatkan sekali lagi jangan sampai ada terjadi dari si musolli sesuatu yang menegah akan dia akan si bina. Wahwa si ma yamna'uhu itu tulul fasli, kalawasan baina tadakkurihi, antara ingat wasalami dan salam. Jangan lawas antara ingat dan salamnya itu. Faslun fi sunatis shalah wa hiya katsiratun. Ini satu pasal pada menyatakan segala yang disunatakan pada sembahyang. Banyak sekali. Wa minha di antaranya annahu yusannu talaffudhu bin niyah. Disunatakan artinya pahala sunat, yaitu membaca akan lafaznya niat, ya usolli. Ba usolli itu membaca usolli hukumnya sunat. Jadi lamun orang itu hendak memakai nang sunat, bacalah usolli. Amun hendak kada membaca kada memakai nang sunat, biarlah kada usolli. Aja sembahyang di Makkah di Madinah aja kada ada usolli. Banyak berdiri imamnya ada nang sikung pulang banyak berdiri imamnya Allahu Akbar, kada ada usollian jadi Makkah di Madinah. Nah ayo jainya kada nak memakai nang sunat. Unda jadi Hadramaut jar urang usolli berataan inya memakai nang sunat. Jadi jangan ada jadi memang bakal lahian tah gara-gara usolli anu
termasuk lingkaran. Artinya pembunuhan gara-gara usolli aja. Kada usah masalah nang kaitu badadauran marusan. Barang nang sunat nih siapa nak gawe-gawe, siapa kada mintunya masalahnya. Yusannu talaqqud bin niyah as-sabiqah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, situ aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulu fil darain amin. Wa an ba'dil ubbadi annahu qala inni aznabtu dhanban 'aziman fa ana abki 'alayhi mundu 60 sanatan wa kana qad ijtahada fil ibadati li ajli at-taubati min dhalika dhanbi wa qila lahu wa ma huwa qala qultu marratan li syai'in kana laitahu lam yakun. Diriwayatkan dari sebahagian orang-orang yang beribadat bahwa ia berkata bahwa aku memperbuat dosa yang bersangatan besar, maka aku menangis karenanya selama 60 tahun. Dan adalah ia bersungguh-sungguh mengerja ibadat untuk bertaubat daripada dosa itu. Lalu ditanya orang, apakah dosa nang pian tangisi 60 tahun itu? Nang pian pada akan dosa besar? Ujar Sidin, pernah aku berkata satu kali bagi sesuatu nang terjadi, ujarku, kenapa jadi terjadi? Itu aja dosanya. Kadang kalau bang menyuntan, merampok, kadang. Cuma ada sesuatu terjadi, muntung ko baucap kenapa jadi terjadi. Nah, baucap kenapa terjadi ini nang ini dosa besar. 60 tahun aku menangisinya. Artinya kata-kata kenapa ini terjadi itu ngarannya mengiktirat lawan takdir. Itu dosa besar. Luar biasalah. Lamun kita mau menyadari banyak benar, muntung kita ini nang bilang ya Allah. Barang terjadi, bocap kenapa jadi terjadi? Barang kada terjadi pulang, kenapa sampai kada terjadi? Ya istilahnya kan ketujuh mengeritik, nang dikeritik itu kan Allah Ta'ala. Ini orang bahari sekali aja baucap nah 60 tahun bertaubatnya. Mun kita nih seben hari seben malam baucap ini kada berpikir-pikir bertaubat, yang ngarannya dosa jadi. Wa qala ba'du salaf law qurida jismi bil maqaridi lakana ahabba ilayya min an aqula li syai'in qadahu Allah subhanahu laitahu lam yaqdihi. Jikalau digunting-gunting orang badanku dengan segala gunting, aku ketujuh daripada aku mengata sesuatu yang sudah terjadi, kenapa jadi ditakdirkan kayak ini? Waqila li Abdul Wahid bin Zaid hahuna rajulun qad ta'abbada 50 sanatan wa qasadahu faqala lahu ya habibi akhbirni anka hal qana'ta bihi qala la qala fa hal anista bihi qala la qala hal radita anhu qala la qala fa inna maziduka minhu shaum wa salatu qala na'am qala laula anni astahi minka la akhbartuka bi anna muamalataka 50 sanatan madkhulatun. Abdul Wahid bin Zaid disampaikan orang kepada Sidin. Ujar orang di kampung sana ada laki-laki nang 50 tahun beribadat.
Lalu Syekh Abdul Wahid bin Zaid mendengar, lalu mendatangi lawan si laki-laki itu. Sesudah sampai, Abdul Wahid berdapat kewenang dielangi tadi nang 50 tahun beribadatnya. Ujar Abdul Wahid, hai kekasihku, habarkan kepada aku daripada diri engkau. Apakah engkau merasa sugih dengan Allah? Ujarnya silang 50 tahun beribadat ini, belum lagi makom itu. Ujar Abdul Wahid, apakah engkau merasa jinak dengan Allah? Belum juga lagi. Apakah ikam ridho atas qada dan qadarnya? Belum juga lagi. Oh, jadi ikam ini nang 50 tahun ini mengutamakan sembahyang sunat lawan puasa sunat, itu aja lah. Ujar nang 50 tahun. Nah, ujar Abdul Wahid, aku minta maaf, hendak bapender lawan ikam. Silahkan. Nah, bahwasanya ibadat ikam nang 50 tahun itu adalah bercampur kada ikhlas. Wa ma'nahu bi annaka lam yuftah laka babul qalbi fatataraqqa ila darajatil qurbi bi amalil qalbi. Artinya ikam itu hanya diberi ibadat zahir, belum sampai ke dalam hati. Wa innama anta tu'addu fi tabaqati asbil yamin. Ikam ini martabatnya adalah orang yang asyik dengan surga, bukan dengan Allah. Lianna mazidaka minhu fi amalil jawarih allati hiya mazidu ahlil umum. Karena engkau ini memperkokoh pada amal sunat anggota luar, bukan hati. Itu adalah pekerjaan orang awam. Wa dakhala jama'atun minan nas 'ala Syibli rahimahullahu ta'ala fi Maristan qad hubisa fihi wa qad jumi'a baina yadayhi hijaratun faqala man antum faqalu nuhibbuka faqbala 'alaihim yarmihim bil hijarah fataharabu faqala ma balukum idda'aytum mahabbati in sadaqtum fasbiru 'ala bala'i. Rombongan daripada manusia mengelangi akan Syibli rahimahullah ta'ala. Hal keadaannya Imam Syibli fi Maristan, artinya di penjara. Qad hubisa fihi, ditahan orang ia di dalam penjara. Dan sesungguhnya dikumpulkan orang di hadapannya batu halus. Lalu sidin berucap lawan nang datangan nang banyak ini, nang meelang ini. Siapa ikam? Ulun pun orang nang cinta lawan pian. Jadi ulun mendengar pian ini masuk penjara, ulun meelangi pian. Lalu silin mahamput lawan orang nang meelangi ini dengan batu-batu tadi. Bukah barataan, sikung kadang tinggalnya. Oh ya silin, kenapa jadi bukahan? Maka ikam ini mengaku cinta. Apabila cinta itu walau kayak mapak aku sakiti, ikam kada bukah. Wa Syibli rahimahullah ta'ala, innal mahabbata lirrahmani asqarani wa ra'aita muhibban ghaira sakran. Bahwasanya cinta bagi Allah yang senantiasa memberi rahmat itu memabukkan akan hatiku. Tidak ada orang-orang yang cinta nang kada mabuk. Qala ba'du ubadi ahli Syam, kullukum yalqa Allah azza wa jalla musaddiqan wa la'allahu qad kadzabahu. Samunyaan kamu hai ahli ibadat di negeri Syam mengaku akan membenarkan Allah. Kalau bina Allah Ta'ala mendustakan pengakuan kamu itu. Wa dzalika anna ahadakum law kana lahu usbu'un min dhahabin dhalla yushiru biha walau kana biha syalalun dhalla yuwariha. Yani bidzalika
anna dhahaba mazmumun indallah wan nasu yatafakharuna bihi wal bala'u zinatu ahlil akhirah wa hum yastankifuna minhu. Bahwa seorang kamu jikalau ada mempunyai jari daripada emas, maka ia selalu menunjuk-nunjukkan jarinya. Dan jika jarinya itu kipah, niscaya ia menutup akan dia. Maksudnya bahwasanya emas itu dicela di sisi Allah bagi lelakian, tapi banyak lelakian yang bermegah-megah memakai emas. Adapun bala itu adalah perhiasan orang-orang akhirat, tetapi manusia banyak berjauh diri daripada bala. Wa qila annahu waqa'a al-hariq fi suq fa qila sari ihtaraqa as-suq wa mahtaraqa dukkanu faqal alhamdulillah thumma qala kaifa qulta alhamdulillah ala salamati dunal muslimin fataba min at-tijarah wa taraka al-hanut baqiyata umrihi taubatan wa istighfaran min qali alhamdulillah. Telah terjadi kebakaran besar di pasar, maka orang melaporkan lawan Sari Asy-Syiqi Marina Junaid al-Baghdadi, guru pasar kebakaran, nang kada kebakaran toko pian aja sebuah. Lalu ujarnya Sari, alhamdulillah. Kemudian ujar orang memahabarakan, pian membaca alhamdulillah, toko pian selamat. Orang nang lain pang kagusangan alhamdulillah juara pian. Lalu sidin bataubat daripada badagang, dan sidin kada lagi batoko sepanjang umur sidin, karena bertaubat dan minta ampun daripada membaca alhamdulillah sorong orang kasakitan. Fa idza ta'ammalta hadhihi al-hikayat arafta qat'an anna ar-ridha bima yukhaliful hawa laysa mustahilan bal huwa maqamun 'azim min maqamati ahli jin. Apabila engkau memikirkan beberapa kisah yang di atas itu, dapat kesimpulan bahwa ridho itu kada mustahil terjadi pada sesuatu bala bencana yang kada cocok lawan nafsu itu. Bahkan ridho dengan bala bencana itu adalah makom yang paling tinggi daripada makom agama. Wa mahma kana dzalika mumkinan fi hubbil khalqi wa hubudihim kana mumkinan fi haqqi hubbillahi ta'ala wa hubudil akhirah. Qat'an apabila ridha menerima ujian makhluk dengan makhluk itu sudah bisa terjadi, apalagi ridha dengan ujian Allah. Wa in kanu min wajhain aduma ar-ridha bil alam bima yutaqa'u min thawabil mawjud. Pertama, ridha dengan takdir Allah itu yaitu karena mengharap pahalanya. Karidha bil fasli wal hijama wa syauqid dawa intizar syifa. Misal seperti senang hati dicocoh dan disungu walaupun padih karena mengharap sembuh dari penyakit. Demikian minum obat yang pahit-pahit itu senang karena mengharap baik, itu cuma harapan. Adapun ini bukan harapan lagi. Apabila ridha dengan qada pasti dapat pahala, itu bukan harapan lagi. Jadi apabila orang ridha hatinya basungu mengharap akan baik, ridha hatinya minum obat yang pahit mengharap baik,
hanya harapan, itu sudah dikerjakannya ridho. Apalagi yakin dapat pahala apabila ridho dengan bala musibah, kenapa jadi kada mau? Wathani nang kedua, ar-ridha bihi li haddin wara'ahu bal likaunihi muradal mahbubi wa ridhan lahu. Yang kedua, tinggi ridhonya, bukan karena pahala, bukan, tetapi karena bala ini datang dari kecintaan Allah. Nah itu artinya, karena yang mendatangkan ini kekasih. Nah, pandangannya itu karena bala ini dari kekasih, yaitu Allah, maka inya ridho. Jadi walaupun tidak mengharap pahala, ini ridho yang tinggi ini. Fakat yaglibul hubbu bihaitsu yanghamiru muradul muhib fi muradil mahbub. Ada lagi orang yang cintanya lebih tinggi lagi, yaitu karam di dalam kehendak Allah. Lalu fayakunu aladdul asya'i indahu surur qalbi mahbubihi wa ridahu wa nufudha iradatihi. Maka yang paling digembirai hatinya yaitu iradat Tuhannya. Walau fi halaki ruhi, walaupun misalnya dimasukkan dalam neraka, ya ridho juga. Karena ini memandang, artinya yang memasukkan itu kekasihnya, habis itu. Nah, jadi orang ini beribadat kepada Allah bukan takut neraka dan mengharap surga, kada. Kama kila fama li jurhin ida ardakumu alamun, maka tidak ada lagi luka apabila ridho akan kamu oleh sakit. Artinya tidak ada lagi sakit, luka apabila kamu nang ridha. Wa hadza mumkinun ma'al ihsas bil alam. Wa qad yastawla al-hubb bihaitsu yadhashu an idrakil alam. Ada lagi nang tinggi ridhonya, yaitu orang nang sakit kada merasa. Fal qiyasu wat tajribatu wal musyahadatu dalatun ala wujudihi. Jadi qiyas dan percobaan dan kejadian itu semuanya menunjukkan atas terjadi ridho dengan sesuatu yang kada cocok lawan nafsu, yaitu bala. Fala yanbaghi an yunkirahu man faqada min nafsihi. Maka janganlah kada percaya akan ridho dengan bala orang yang kada dapat makom ridho itu. Li'annahu innama faqadahu li faqdi sababi. Inya itu nang jadi kada ridho karena sababnya kada ada. Wa huwa fardhu hubbi, yaitu cinta. Apabila orang cinta kepada Allah mesti ridho dengan qadanya. Nah, jadi apabila orang itu kada cinta lawan Allah, kada bisa ridho dengan qadanya. Itu aja. Jadi apabila orang kada cinta lawan Allah, kada ridho lawan qadanya, jangan mendustakan orang nang ridho tadi. Karena orang nang ridho itu cinta lawan Allah, minta wa man lam yaduk tu'mal hub lam ya'rif ajaibahu. Siapa kada merasa nyamannya cinta, tiada tahulah ia akan kebaikannya. Padil muhibbin ajaibu a'zamu mimma wasafna. Maka bagi orang-orang yang cinta kepada Allah, banyak lagi keajaiban-keajaiban yang lebih besar daripada yang disebut di atas. Wa qad ruya an Amr ibn al-Haris ar-Rafiqi qala kuntu fi majlisin birraqqah inda sadiqin li wa kana ma'ana fatan yata'ashaqu jariyatan mughanniyatan wa kanat ma'ana fil majlisi fadarabat bil qadibi wa ghannat. Diriwayatkan daripada Amr bin Haris Ar-Rafiqi berkata, iya, aku di dalam majelis birraqqati, di tempat yang dingarani dengan raqqah, di rumah kawalku, dan adalah serta kami seorang pemuda yang asyik lawan seorang jariyah yang ahli nyanyi. Adalah jariyah itu ikut rombongan kami di majelis tadi. Maka si jariyah itu lalu ia memukul akan gambus wagonat sambil bernyanyi-nyanyi. Ujarnya,
alamatu dhullil hawa 'alal 'ashiqin al-buka wala siyama 'ashiqun idza lam yajid mushtaka. Ujar si bini-bini ini sambil menteng gambus, sambil bernyanyi. Bermula cirinya hina orang nang cinta atas orang nang asyik, yaitu menangis. Apalagi orang nang asyik itu apabila tidak ada mendapat akan tempat mengadu. Faqala hal fata, ujar si pemuda nang cinta kepada si jariyah nang bernyanyi ini, ahsanti wallahi ya sayyidati, afata'dinina li an amut. Baik, hai bini-bini, demi Allah, apakah ikam mengizini aku mati di hadapan ikam? Faqalat, ujar si bini-bini yang diasikinya pemuda tadi, mut rasidan, ayo ikam mati situ, mudahan ikam bujur. Qala, ujarnya Amar anu fadha'a ra'sahu 'ala al-wisadah wa adbaqa fahu wa ghammadha 'ainaihi faqarra faharraqnahu fa idza huwa mayyit. Lalu inya mengangkat kepalanya di atas bantal, menutup akan mulutnya dan menutup akan dua matanya. Kami garak-garak akan dia sekalinya mayat. Dasar mati bujur. Qala Junaid, ra'aitu rajulan muta'alliqan bikummi sabiyyin wa huwa yatadarra'u ilayhi wa yudhiru lahu al-mahabbah. Faltabata ilayhi as-sabi qala lahu ila mata dan nifaq allati dhuhiru li. Qala qad 'alima Allah anni sadiq fima uriduhu. Qala law qulta li mut lamuttu. Qala in kunta sadiqan famut. Qala fanahha ar-rajulu ghammadha 'ainaihi fawjida mayyita. Junaid berkata, aku melihat seorang laki-laki bergantung dengan tangan baju seorang anak-anak kecil, sedangkan ia minta tolong kepada anak itu dan menyatakan aku cinta lawan ikam. Si kananak ini melihati kepada laki-laki itu. Ujar kananak ini, ai nifak, nang ikam nampak akan lawan dia, aku pura-pura aja nih. Faqala, ujarnya si laki-laki ini, Allah tahu aku bujur cinta lawan ikam, nang jadi aku nih memingkuti tangan baju ikam. Andai kata ikam bucap mati, aku mati. Ujar si laki-laki tadi lawan kananak tadi. Ujar kananak itu lamun pian bujur cinta lawan ulun, ayo mati. Nah, lalu si laki-laki tadi berjauh sedikit, lalu memejamkan matanya, mati. Qala Simnun al-Muhib, kana fi jiranina rajulun wa lahu jariyatun yuhibbuha ghayatal hubb fa'tallatil jariyah fajalasa ar-rajul liyusliha laha haisan fa bainahu wa yuharrikul qidra qalatil jariyah qala fadahisha ar-rajul wa saqatat al-mil'aqatu min yadihi wa ja'ala yuharriku ma fil qidri bi yadihi hatta saqatat asabi'uhu. Faqalat al-jariyah ma hadha? Qala hadha makanu qawlik. Simnun al-Muhib berkata, adalah jiran kami seorang laki-laki, baginya mempunyai jariyah yang dicintainya luar biasa. Maka jariyahnya garing, duduklah laki-laki itu untuk maulahkan bagi jariyah tadi akan haisan, kurma ditutuk dicampuri kiju lalu diudak lawan samin, itu haisan ngarannya. Kurma ditutuk dicampuri kiju diudak lawan samin, haisan ngarannya. Rupanya laki-laki inilah ada bisa jariyah yang dikasihinya, jariyahnya garing, laki-laki ini maulahkan, nah bisa bemasak-masak, nah mangsa asak atau jah basenang asap tadi dapur. Maka di antara si laki-laki ini menggarak-garakakan jedernya, ujar si jariyah nang garing. Lalu si laki-laki itu hilang akal, gugur sendok tadi di tangannya. Lalu inya menggarakakan isi jeder tadi dengan tangannya, sehingga tangannya tadi termasuk ke dalam jeder nang panas tadi.
kada merasa sakit. Jadi ujar Jariyah, apa ini nih? Ujarnya si laki-laki, ini gantian kata ikam gantian kata ikam artinya ikam berucap sehingga aku ini kada merasa sakit lagi tangan tak kena bubur nang panas. Nah jadi orang cinta itu kada merasa sakit gitu artinya. Wa hukiya an Muhammad bin Abdullah al-Baghdadi qala ra'aitu bil Basrah syaban ala suthin murtafi'in wa qad ashrafa 'ala an-nas wa huwa yaqul man mata ishqan falyumit hakadha la khaira fi ishqin bila mautin thumma rama nafsahu bil ardi fahamaluhu mayyitan. Muhammad bin Abdullah al-Baghdadi berkata, aku melihat di negeri Basrah seorang pemuda laki-laki di atas sotoh yang tinggi. Sungguhnya ia kelihatan oleh manusia sambil berkata, siapa mati asyik hendaklah mati seperti aku ini. Tidak ada kebaikan asyik nang kada disertai oleh mati. Lalu inya menggugurkan akan dirinya ke tanah sekalinya mati. Fahadha wa amthaluhu qad yusaddaqu bihi fi hubbil makhluk wa tasdiq bihi fi hubbil khaliq aula. Nah ini aja makhluk cinta lawan makhluk sudah berani mati, apalagi cinta lawan Allah. Kenapa takut mati? Li'anna al-basiratul batinah asdaqu min al-basiril zahir. Karena pandangan mata hati lebih tepat daripada pandangan mata yang di luar. Wa jamalul hadratir rabbaniyah awfa min kulli jamal. Adapun keelokan Allah lebih sempurna daripada seluruh keelokan. Nah ini. Bal kullu jamalin fil alam, ini perlu dicatat nih. Matlabul aham di pinggirnya ini, dan ini dicoret di bawahnya ini yang penting ini. Nah ini penting. Bal kullu jamalin fil alam fahuwa hasanatun min hasanati dzalikal jamal. Ini penting ini. Jadi setiap elok nang ada di alam ini, baik di manusia maupun di benda-benda apapun, setiap nang ada mengandung elok apa aja, manusia kah benda kah, apabilanya elok itu semuanya sebutir daripada keelokan Allah. Itu aja. Jadi setiap kita melihat nang elok, langsung pandangan hati kita kepada aslinya, yaitu keelokan Allah. Itu cara-caranya itu. Jadi lihatilah yang elok supaya kita kawa melihat keelokan Allah. Jangan melihat yang kada elok, kada kelihatan karena keelokan Tuhan. Itu nang jadi kita tuh napa aja katuju bagus. Hingga katuju nang bagus. Kenapa? Karena tiap-tiap kebagusan yang ada di alam ini adalah bayang-bayang daripada keelokan zat Allah Subhanahu wa taala. Na'am alladzi faqadal basara yunkiru jamalas suwari walladzi faqadas sam'a yunkiru ladzal alhan wan nadhamatil mawzunata. Tapi kada didustakan juga orang nang buta mendustakan akan rupa-rupa nang bagus karena inya kada melihat. Dan orang nang tuli kada percaya lawan lagu-lagu nang baik-baik karena inya kada mendengar. Demikian juga orang nang kada diberi cinta lawan Allah kada merasa ridhonya atas bala Allah. فالذي فقد القلب لا بد وأن ينكر أيضا هذه اللذات التي لا مظنة لها سوى القلب. ليقع الاستقبال ببطونها. Nah supaya jatuh menghadap dengan parutnya si tapak tangan tadi, supaya parutnya ini menghadap ke kiblat. Minta
Itu hikmatnya. Kenapa ya jadi minta? Supaya tapak tangan ini menghadap ke Baitullah. Minta menghadap ke Baitullah. Napa pulang gerengjal? Minta. Nah kalau menghadap kepada jihad Baitullah itu ibadat. Nah jadi lamun mintuna ibadat ngarannya. Apabila minto itu kada ibadat lagi. Nah jadi supaya jadi ibadat ada minto. Jangan minto. Wa mufarrajatal asabi'i. Atau kepada maksufatan tadi. Wa mufarrajatal asabi'i. Dan ditambah lagi nang sunatnya meranggangakan segala jari tangan. Tafrijan wasatan, ranggang yang sedang. Nah, itu. Jadi jari ini ranggang. Nah ranggang kalau tah sedang ranggangnya. Jadi jangan rapat minta. Lamunnya rapat minta, nah kada dapat pahala meranggangakan. Sebab meranggangakan ini adalah sunat. Minta. Jadi diranggangakan, nah tapi sedikit saja ranggangnya, jangan nang minto. Lamun minto, urang hendak bawa panca. Nah kasihan aja nang kada melihat di TV nih. Mana sudah kada melihat awak si tukang baca, kada melihat pulang caranya. Ampun maaf kada kawan nu karakan TV aturannya seikong nang datang sebuting TV batuntung bawa bulik. Kenapa jadi samunyaan jari ini diranggangakan mintuna? Kenapa? Hikmatnya bulan. Nah, liyakuna likulli ubwin istiqbalun bil ibadah. Supaya setiap jari-jari nang 10 ini ada pekerjaan ibadatnya. Nah itu pang tadi, apabila rapat pahala sunat di jari kadada, apabila ranggang ada pahala sunat, apabila pahala sunat ngarannya ibadat. Sampai kepada meranggangakan jari sedikit, ranggangnya jangan terlalu ranggang benar. Itu menjadi keuntungan lawan kurang nang alim. Jadi sangat berbeda orang alim dengan orang jahil. Gawiannya balainan. Menurut orang jahil tadi minta pangna, Allah Akbar. Nah, ini hendak menangkap bilalang. Nah, atau hendak menapak nyamuk. Nah aja, banyak nyamuk hinggap tak. Langgang sedikit pulang, Allahu Akbar, langgang lu sedikit tak. Nah. Lamunnya rapat, mintuna rapat, ini orang menangkap bola. Amunnya ranggang benar, orang hendak berpanca. Kalunya ranggang sedang, itulah ngaran ibadat. Nah itu. Lalu masalah jarinya ini macam apa? Wala yumila atrafaha nahwal qiblah. Dan janganlah mencenderungkan seseorang akan ujung jarinya ke jihad kiblat. Jadi di dalam kitab sini, nah jari ini ujungnya menghadap akan langit. Nah, Allahu Akbar.
Menghadap ke atas kalau tah. Ini menghadap ke atas nih. Ini ujungnya ini menghadap ke atas. Ini di dalam kitab sini. Kalau di dalam kitab Tuhfah, nah, kadada pembicaraan masalah ini. Tapi di dalam kitab Mughni, nah itu ujar siden nang sunatnya ujung jari tangan ini dimerengakan menghadap kiblat. Nah ini di dalam Mughni. Jadi mintuna Allahu Akbar. Nina mintuna menghadap kiblat. Nang tadi ujungnya menghadap langit. Nah, jadi ada dua, ada nang becagak minto, ada nang ba minta. Imam Ghazali mereng kepada nang ini, nang minta nang menghadap kiblat ini. Hikmatnya supaya hati umpat tunduk juga kepada Allah. Ini jadi madil minto. Semuanya ada hikmatnya. Wa yusannu ayyakuna fi rab'ihi muhadiyan ay muqabilan bi ibhamaihi ay ra'sihima syahmata udhunaihi wa bi ra'si baqiyati asabi'ihi a'la udhunaihi wa bi kaffaihi mankibaihi. Nang sunat lagi bahwa keadaan mengangkat akan tangan tadi memintangakan ia atau menghadapakan ia dengan kepala ibu jari tangannya bepintangan lawan ujung nang di bawah daripada talinganya nang dua, dan dengan kepala dari semua anak jari tangannya yang selain daripada ibu jari itu bepintangan semuanya dengan atas dua talinganya, dan dengan dua tapak tangannya bepintangan dengan dua bahunya. Nah ini cara-cara ma'andak, artinya tapak tangan tadi lawan jari. Nah jadi kepala ibu tangan ini dengan ibu tangan ini bepintangan lawan bawah telinga ini, bepintangan bukan diandak kada. Nah jari yang lainnya bepintangan lawan atas telinga ini. Nah bepintangan. Nah cuma jangan parak, harus ranggang tapi bepintangan. Nah itu jadi nininya, nah bakanaan nininya itu juga. Nah lawan tangannya ini pulang, nah pas lawan bahu. Nah Allahu Akbar, ya Allah pas lawan bahu, lihatin jarinya, jari tangannya. Nah ya Allah, ya Allah tah. Nah jadi jangan ke atas, kalau ya Allah Akbar, atau tak ke bawah, Allah Akbar, atau tak masuk digawilakan pulang, Allahu Akbar. Ini banyaknya yang menggawilakan tuh Allahu Akbar, yang menggawilakan, atau minta Allahu Akbar kejauhan, atau tersingkup masalah Allahu Akbar. Ini orang kedinginan. Jadi orang alim lawan orang bungul balain gawian. Ini sama ada sumbah yang serongonan, apalagi jadi imam. Ini sunat. Apabila sunat kita sudah mengerti. Ini cara-cara
Rasulullah. Sebab kita sudah sering mendengar bahwa seluruh ibadat ini adalah pondasinya mengikut Rasulullah. Lalu diatur dalam kitab, nah kayak ini, itu semua asalnya diambil dari Rasulullah SAW. Nah, apabila anggota luar sudah cocok sebagaimana Rasulullah, maka hati ini sangat mudah untuk memusyahadahkan Rasulullah. Arti memusyahadahkan Rasulullah yaitu mengganang Rasulullah. Hati kita itu keganangan lawan Nabi, karena pekerjaan luar kita ini sesuai lawan pekerjaan Nabi. Apabila luar kita ini kada cocok lawan pekerjaan Nabi, mana bisa hati kita hendak mengganang Nabi. Mengganang akan Nabi ini ia yang disebut melihat akan Nabi dengan mata hati. Nah, sesuai dengan bacaan lidah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku memusyahadahkan, aku menyaksikan dengan hatiku bahwa Nabi Muhammad memang suruhan Allah. Buktinya, aku nah menurut Sidin, itu buktinya. Ini ngarannya mensesuaikan kata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dengan pekerjaan badan. Nah, disitulah kita mendapat akan kecintaan Allah dan maghfirah dari Allah. Karena Tuhan memadahkan fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Di dalam mengikuti Rasulullah, disitulah kecintaan Allah dan keampunannya. Dan Rasulullah menyuruh, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu seperti kamu melihat bahwa aku di dalam sembahyang. Nah, jadi kita di dalam sembahyang disuruh melihati sembahyang Rasulullah. Kalau sudah kita tadi sembahyang seperti Rasulullah, nah disitulah dapat kecintaan Allah dan dapat keampunan dari Allah. Semuanya berdasarkan ilmu. Oleh sebab itu, ilmu itu imamnya amal. Amal itu adalah makmum. Wa yusannu an yakuna fi raf'ihi muhadiyan ay muqabilan bi ibhamihi ay ra'sihima shahmata udunaihi wa bi ra'si baqiyati asabi'ihi a'la udunaihi wa bi kaffaihi mankibaihi. Wa hadhihi al-kaifiyatu, bermula kaifiyat nang ini yang itu tadi, nah Allahu Akbar. Nah, ini kaifiyat ini jama'a biha Syafi'i radhiyallahu an bainar riwayatil mukhtalifati fi dzalik. Mengumpulkan akan itu kaifiyat oleh Imam Syafi'i radhiyallahu an di antara semua riwayat-riwayat yang diambil dari Rasulullah yang berlainan riwayatnya tapi bisa dikumpulkan pada pekerjaan yang tersebut di atas tadi. Ayatnya kaifiyatir rafi fi dzalika kaifiyatir rafi
wa yunhi, yunhiya, wa yunhiya. Nah itu. Wa tadi yusannu ayyakuna, yusannu ayyakuna tadilah. Lalu di sini wa yunhiya, wa yunhiya raf'al yadaini ma'a akhirit takbiri, dan menyudahilah ia akan angkat tangannya itu beimbai lawan akhir takbir nang dimuntungnya. Nah, jadi tangan turun, mengangkat tangan beimbai al-hamzah. Nah, memendakakan tangan ini beimbai lawan ro akbar. Nah, mintuna Allahu akbar. Apabila nyebar tangannya pasti bandak ke sini sudah. Nang kaya ini Rasulullah. Jadi lamun kita mintuna lah Allahu akbar, tadudi mengangkat tangannya kemari, itu lepas daripada Rasulullah sudah. Lepas daripada sunnah Nabi. Atau ba'andak badulu mintuna ba'angkat badulu Allahu akbar. Apalagi nang mintuna mana ba'angkat badulu, mana turun pulang Allah akbar, turun na balik bakal iwe pulang. Jadi sembahyang ini jangan lagunya lagu saka. Artinya saka hendak. Harus sembahyang ini baguru. Nah itu baguru sembahyang, jangan umpat-umpatan. Kalau pinata umpatin yang salah, abisan kita salah juga. Alal mu'tamad, ini menurut qaul yang mu'tamad. Wal afdalu qarnu hadhil ayati kulliha bi jami'it takbir. Dan bermula yang afdal menyertakan cara yang demikian ini kulliha samunya antara. Nah itu. Nah apa tadi caranya mengangkat tangan? Pertama maimbayakan mengangkat dengan hamzah. Nang kedua tapak jari membuka. Nah itu. Nang ketiga hadapakan ke Baitullah. Nang keempat ranggangakan jarinya sedang. Nang kelima pepintangan kepala jari. Nang empat dengan kepala telinga. Dan kepala ibu jari pepintangan lawan bawah telinga. Serta dua tapak tangannya itu berpintangan lawan dua bahunya. Jangan tak ke dalam dada, jangan tak ke luar bahu. Pas pintangan dua bahu. Dan mengakhiri akan mengangkat tangan beimbai lawan akhir takbir, yaitu huruf ro. Nah, semua yang demikian itu adalah paling afdol daripada pekerjaan bijami takbir, dengan takbir seluruhnya. Artinya ada apa? Karena takbir-takbir baik takbiratul ihram seperti yang dibicarakan ini, demikian juga takbir hendak ruku atau takbir hendak iktidal. Iktidal kan mengangkat dua. Nah itu. Atau takbir mengangkat tangan waktu berdiri kepada rakaat kedua. Semua itu caranya mengangkat tangan nang kaya takbir ini. Minta itu nang afdalnya. Wa yanbaghi an yanzura qabaila ar-raf'i wa takbiri ila mawdi'i sujudihi wa yutriqa ra'sahu qalilan. Dan sayugianya bahwa memandanglah ia sebelum mengangkat dua tangan dan membaca takbiratul ihram, matanya sugianya memandang ke tempat sujudnya, serta menundukkan ia akan kepalanya sedikit saja.
Jadi jangan caget mintu, penggulu harus tunduk. Tapi sedikit aja lamun tunduk benar, itu ngarannya sakit penggulu. Tapi ini sugianya, artinya bukan sunat, tapi sugianya. Wayarfa'a yadaihi, mengangkatlah ia akan dua tangannya, kadzalik seperti kaifiat yang di atas, indar ruku, waktu hendak turun ruku. Jadi hendak ruku diangkat dua tangan dulu, hanya ruku. Mengangkatnya seperti aturan yang di atas tadi. Nah itu. Jadi kadang mau kita mengangkat tangan Allahu Akbar lalu hendak sana. Nah, lalu hendak ruku dilapas benar aja. Hendak ruku dilapas ya tangan, jangan angkat dulu. Nah, itu. Rasulullah yang kayak itu. Jadi kita tuh ingat kayak ini Rasulullah. Nah itu akhirnya karena apabila kayak ini Rasulullah, kayak ini Rasulullah, kayak ini Rasulullah, akhirnya kita itu hilang. Nang ada itu Rasulullah, andaknya di hati dan di pikiran kita. Apabila sudah hati kita dan pikiran kita penuh dengan Rasulullah, itu makom ngarannya cinta kepada Rasulullah. Nah, itu. Apabila sudah cinta kepada Rasulullah, baru mencapai iman yang sempurna. Karena kada sempurna iman seseorang kecuali Rasulullah lebih dicintainya daripada yang lainnya. Jadi hadis nang kada sempurna iman seseorang kecuali mencintai Rasulullah lebih daripada yang lainnya. Ini bukan seperti bapander nyamannya, kada kawa lamun kada pas dulu lawan Rasulullah anggota zahir ini. Kemudian hati menghayalkan akan Rasulullah itu. Kena diberi imbalan dari Allah fana pada Rasulullah. Itu. Sehingga rasa hilang diri kita hanya yang ada Rasulullah. Jadi hancur diri kita di dalam Rasulullah. Nah, baru mencapai derajat iman yang sempurna. Maka itulah tujuan orang-orang yang menuntut ilmu, yaitu masuk di dalam Rasulullah. Lakin yusannu an yakuna ibtida'ur rab'i wa huwa qa'imun ma ibtida'i takbirihi. Fa'idha hadha kaffahu mangkibaihi inhana. Tapi disunatkan bahwa keadaan mengangkat tangan pemulaannya apabila kita berdiri, baimbe lawan memulai takbir. Jadi mengangkat tangan di waktu hendak ruku itu rahatan kita berdiri. Situ mulai mengangkatnya. Nah, baimbe lawan Allahu Akbar ruku. Nah, pahamlah. Ya kan tangan kita di sini. Kalau kurang nak ruku itu kan tangan di bawah dada, di atas pusat. Nah, lalu hendak ruku. Nah, lalu mengangkat dua tangan ini sampai ke bujur telinga tadi, baimbe lawan muntung membaca
Allahu Akbar, minta. Jadi Allahu Akbar, bimbe kalau mengangkat nih bimbe lawan Allahu Akbar, bimbe lawan muntung membaca takbir. Apabila bapintangan dua tapak tangannya akan dua bahunya, baru inhana, baru batunduk ia rukuk. Jadi apabila sudah pada mintu tangan, rahatan mintu tadi lalu Allahu Akbar. Apabila sudah mintu hanya rukuk. Ini kebanyakannya mintu Allahu Akbar. Jadi mintu aja. Kadang sampai ke atas mintu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu menyimbah nyamuk. Allahu Akbar. Maka jadi imam juan ini sudah dipenderi, jangan dulu tampil lamun baluman cukup. Tukang nyanyi aja kada mau tampilnya, kecuali ujar pelatihnya nyawa tampil. Sedikit aja nih nang di atas ini di atas kelubung mata sedikit aja kurang nyarak, kada mau si pelatih menyuruh tampil. Amunnya sudah nang artinya siapa dia? Niat niati. Inya keluar itu cukup sudah lawan lenggang lenggoknya. Lawan pupurnya, lawan gincunya, lawan habang anum di pipinya, lawan celaknya, lawan tulis taningnya, masya Allah, lawan gincu nang di atas kelubung mata. Jadi iya benar burung bentiungan. Itu. Lalu belenggang aja burit enggak. Lalu mulai aja tak. Sepatu biru apa gunanya? Kalau gampang. Suaranya dilajari sudah, tangannya terlajar. Itu lagi ya, lalu bampik aja tak. Hanyar mulai ada dulu diatur, ada ilmunya, kan langsung sembarang pang. Itulah tadi ya penyanyi kita terkenal niati. Dan akan menyusul pula yang tidak asing lagi. Siapa? Yaitu Dewi Purnama. Maju ke langit, senyumannya ujar. Kada gampang. Ajarilah aku mencintaimu. Ada gampang tampil itu udah. Itu waktu takbir dan waktu hendak rukuk. Kemudian wa indal i'tidali, waktu i'tidal bangun dari rukuk, sunat juga mengangkat kedua tangan seperti tadi juga. Bi an yakuna ar-rab'u ma'abtida'i rab'i ra'sihi wa yastamirra ila intihaihi. Bahwasanya mengangkat tangan tadi baimbe Allahu Akbar waktu i'tidal, sehingga meneruskanlah ia akan Allahu Akbar sampai pahabisan i'tidalnya. Jadi hendak i'tidal Allahu Akbar, cagat sudahnya bertamuntungnya. Apabila bercagat tak. Wa indal qiyam min at-tasyahhudil awwali, dan lagi sunat mengangkat dua tangan beimbai lawan takbir pada ketika berdiri dari tahiyat awal. Itu jadi berarti rakaat yang ketiga mintu tak.
Nah, jadi rakaat yang ketiga Allah Akbar tangan minta rakaat ketiga. Lamun berdiri rakaat ketiga hendak kepada rakaat keempat jangan angkat tangan minta, jangan. Ini kada saban kalian angkat tangan terus. Nah, ini ngarannya sambarang. Kada baatur. Kenapa jadi samunyaan itu nah? Disuruh kaifiatnya lil ittiba'i fil kulli, semata-mata karena mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi supaya jangan lepas dari Rasulullah, mengikut kepada Rasulullah, dapat cintanya Allah, dapat keampunan Allah. Fa idza faragha minat taharrumi lam yastadimir rab'a, apabila selesai ia daripada takbiratul ihram, janganlah mengakalkan, ia akan mengangkatnya. Jadi apabila Allahu Akbar jangan baandakan aja, jangan. Bal likarahati karena makruh, bal hatta yadahu ma'antiha takbiri kama marrat tahta sadri wa fawqa surratihi, bahkan menurunkan ia akan tangannya baimbe lawan pahabisan takbir lidahnya bagaimana yang sudah diatur di bawah dadanya di atas pusatnya. Jadi Allahu Akbar takbiratul ihram, tangan ini diturunkan. Nah, andaknya di bawah dada di atas pusat. Ini andaknya nih. Ini banyak juga yang salah. Sekalinya Allahu Akbar. Ini ngarannya di atas dada. Ada juga pulang yang sebutingnya Allahu Akbar. Nah, itu di bawah pusat. Nah, ini di bawah dada. Nah, itu di bawah dada. Nah, lalu di atas pada pusat mintuta. Kenapa? Lil ittiba, supaya mutabaah menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa aula min irsalihima, maka cara ini lebih aula dari malapas kedua tangan. Ini ada juga madhab namanya itu Allahu Akbar dilapas bakujuran, itu kurang aula. Nang aulanya itu diandak di sini. Nah, entah summa limbah sudah dilapas roddihima ila tasadri, lalu diangkat pulang ke bawah dada. Ini kurang aula, artinya mintuna Allahu Akbar langsung mandak di bawah dada di atas pusat. Ini nang lebih aula. Adapun nang kedua kada aula ini mintuna Allahu Akbar turunakan dulu, mbak turunakan hanya angkat pulang. Nah, turun dulu hanya dinaikkan pulang, itu kurang aula. Wa qabada bi kaffi yadihi al-yumna wa asabiha ku'a yadihi al-yusra wa huwa al-'azmu alladhi yali ibhamal yadi, dan mengacak ia akan tapak tangannya yang kanan beserta jari-jari tapak kanan akan cupuan tangan kirinya, yaitu tulang yang menggiring akan ibu tangan kiri.
ibu tangan kiri. Nah ini nah ngarannya kok ini nah